Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. In der letschte Episode hat unsern gschniegelte, gstriegelte Seppel hier paar Suizidafälle kriegt und hat sich sein eigene Tod gewünscht. Und mir hän aus einer Guillotine-Lage befreit, wo er hiegezerrt werre sollt. Und ja, machen uns jetzt immer weiter in Richtung Kerch uff, in Richtung Kathedrale uff. Und mir sin an einer verlossene Kerwe vorbeigeloffe, an so em leere Marktplatz. Und ja, gucke mer mal, was uns jetzt hier erwartet in dem Gebiet. Okay. Maria-Statue anscheinend. Oh, Scheiße. Lass uns hier kurz verstecken. Hat es sich so angefühlt, Sebastian? Nach dem Unfall. Ich hab mir nie eine Knarre an den Kopf gehalten. Nein, natürlich nicht. Hast deine Sorgen in Alkohol ertränkt. Wir können nicht alle perfekt sein. Meine Arbeit hat nie drunter gelitten. Aber hey, du hast den internen Bericht gelesen. Ich hab dich nicht gemeldet, weil ich mir Sorgen um deine Arbeit gemacht habe, Sebastian. Warum denn sonst? Wir haben keine Zeit für sowas. Ich brauch meinen Partner. Ich zähle auf dich. Ja, bei denne lief's wohl aa net so rosig hier, der ene, der Seppel-Suffkopp, der Baschtel-Suffkopp und Suizid-Seppel. Was gefunden? Vielleicht. Lauter Symbole. Irgendein Kult. Aber der jagt sich anscheinend nur die Pistol an die Rieb, Okay, hab's. wenn er in so einer Situation is. Ja. Mir geht's gut. Wir sollten besser weiter. Okay, der Ackermanns Fritz hat hier anscheinend geschafft und is nur später mal als Freigang runner in die Ruine gerufe worre. Boah. Okay, do hämmer noch Kartefragment 12, Cedar Hill Church war noch druff abgebildet. Ich hab anscheinend wieder sehr viel von denne Dinger verpennt, aber ich hab ja schon im Vorfeld gesagt, die wer ich garantiert net alle finne. Mache mer noch die Schublad uff. Und Streichhölzle hämmer kenni mehr, die sin zu schwerfache. Ah, warte. Ich hab's, ja, is schon klar. Ich find's aber auch teilweise echt krass, dass die Texture hier immer öfters mal brauchen, bis se ganz gelade hän. Naseriwwler. Das is immer mal wieder der Fall, dass die Texture hier zum Lade bissel brauchen. Zack und uff. Und dann hämmer hier kä Tagebucheintrag vom Baschtel. Nee. Dann mache mer uns mal wieder uff die einsame Reise in die Klinik, die nur wir mache können. Fotos. Entschuldigung, das is hänge gebliwwe, dauerhaft hänge gebliwwe. Okay, was hämmer dann do für Bilder? Scheint da von de Speicherräume, ne? Das war beim Marktplatz. Und do wolle mer hie. Mir scheinen recht not zu sei, glaub ich. En Schlüssel hämmer ach noch. Ah, do mag ich nämlich ach kurz checke, was mer uns do noch hole können. Ja, wieder en Bolze. Okay, Blitzbolze. Zack, do kenne mer uns immer mal wieder bediene damit. Defu. Und dann geht's nochmal uff de heiße Stuhl. Ah, ewe kann das immer eitrete. Na alla. 8100 Brüh. Do, damit kann ich was afange. Den Glibber kann ich mal direkt in de hohle Kopp reischieße. So. Jetzt kann ich nämlich endlich mal die Spritzewirkung erhöhe. Das is net schlecht. Und was kann ich noch? Vielleicht bei der Armbrustbolze. Wirkungsradius und Dauer des Stromschlags können erhöht werre. Okay. Kältebolze hämmer schon, das hämmer net verwendt. Nee, Reserve. Scharfschütze. Zack, komm, gib ihm. Okay. 100 Supp in de Tasch, das is grad nur en Snack, das pfeife mer uns mittlerweile schon beim Schnaufe rei. Okay, dann renne mer do nochmal hier und speichern nochmal ab. Jo, natürlich will ich das überschreibe. Was glaabsch dann du? Sonst hätt ich's net gedrickt. Und wieder zurück in die heile Welt. Das Seppel wart schon auf uns. Gott. Ich seh wieder, dass was Hässliches kommt. Ich hab's irgendwie so heit Moin beim Brunze gemerkt, dass das net schä werd. Bin mal gespannt, was jetzt wieder kommt. Wahrscheinlich wieder jede Menge von den Zombsen. Und dann gucke mer mal, was mer mit denen anstellen. Warte mal, ich klettere hier hoch. Vielleicht kann ich dann was sehen. Mir hätten ach sunscht gucke kenne, glaub ich. Alles klar? Ja. Hey, da ist Kidman. Wer ist da bei ihr? Guck mal, was ich hier habe. Scheint noch zu funktionieren. Geh vor, ich geb dir Deckung. Ja, sorry, aber dasselbe Ding hab ich ach. Du muscht net agebe damit. Ich hab ach e Scharfschützegewehr, aber ich prahl net damit. Okay, ja, die Kidman, die hän se in die Kerch reigebrocht. Aber was ich interessanterweise gsehe hab, do owwe is ach das komische Symbol uff dere Kathedral druff. Hey! Was is denn do los? Hör uff, wer schießt? Wer wagt es? Wo is denn der miese Schütze? Do awwer seh ich was blitze. Ey! Jetzt langt's awwer. Du Knallkopp. Scheißtyp. Du hättsch ma gern helfe dürfe, Seppel. Ah, der is mal wieder absolute Nullnummer, der Typ. Wenn ma's net selwer macht. Verloss dich uff de Seppel un du bischt verlosse. So ein Hansel. Mann, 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 Mann. Okay, ihr seid net azündbar. Ich hoff, ihr stehn dann net uff. Oder seid dodefür konzipiert wahrscheinlich, dass na grad wieder uffstehn. Zack. Ah, na. Pfui Deiwel. Dodefür gibt's Glibber. 300. Dodefür, dass ich irgendwas agezünd hab. Was gekrische hat. Okay. Herzlichen Glühstrumpf. Du bischt weg. Dich will ich ach nimmi hawwe, Galgetyp. Un ja. Ja, danke für die Hilf wieder, Seppel. Ich weeß es mal wieder sehr zu schätze, wie du mir hilfscht. Ansunschte, hän die was debei oder sin es Habenichtse? Nee, sowohl de Galgo als ach der annere sin. Ah nee, de Galgo hat was. De Galgo hat sogar 300 Supp. Guter Mann, guter Mann. Dann hämmer hier noch irgendwas Schönes, oder? Ach, is des ein ekliger Schlonz, Mann, wie ranziges Bier. Igitt. So. Sebastian, dieser Pfad sollte direkt zur Kirche führen. Geh weiter, ich geb dir Deckung. Ja, des hämmer jo in der kleine Sequenz gsehe, dass es nur durch den kleine Irrgarte geht. Ich geb dir Deckung, ja, ich verloss mich mal net allzu sehr auf dich, mein Lieber. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, der Oger-Olli. Uah. Bei dir mache mer's jetzt wie beim Ackermanns Fritz. Boah, Alter, is des ein widerlicher Scheißtyp. Ein riesiger, fetter Oger-Olli. Okay. Okay. Du bischt weg, Olli. Un ich mag wieder auf mein Sprengbolze wechsle. Oh nee, der sticht. Ja, du stehst wieder uff. Alles klar. Ups, upsala, jetzt fängt er an mit seine Football-Künste, der Olli. Okay, dann. Ih, wie sich dem sei Ärm ewe gezoge hat. Voll der Grafikfehler. Uiuiuiui, do kommt jo noch einer. Oh, der Troll-Tobi. Gott, hoppsala, Entschuldigung. Der war für dein Bruscht gedacht. Ich würd ganz gern wieder mehr devu mache. Wenn das irgendwie machbar is, hätt ich gern von... Nein, nein. Ich mag von denne. Ja, okay. Der Troll-Tobi und der Oger-Olli, das sind ganz tolle Type, für die kann ich bürge, ne? Nein, ich will doch kein Blitz. Ich will, nein. Hör uff, hör uff, hörst du uff. Hämmer noch zufällig von denne Eisdinger? Ich hätt gern von denne Eisdinger noch gemacht. Dankeschön. Ah, der Trollfritz, der war halt der Champion bei der Mutante Football Liga. Okay, den dät ich da gern in die Titte jage. Und dann dät ich gern dein hässliche Schädel verfädeln. Und du darfst mir ach gern helfe, Seppel. Ach du Scheiße, Mann. Kreische kann ach wie en Großer. Trophäe erhalten. Zwei von zwei. Fuck. In Kupfer. Sackgasse. Ich suche einen anderen Weg. Lass uns bei der Pferdestatue da treffen. Ja, lass mal. Geh mal nach Pferdestatue. Scheiße. 500? Kann's net sei. Ja, wollt grad sage, 3500 trifft's eher. Okay, der Troll-Tobi, der hat 835 dabei. Ja, sehr gut. Hui. Das war heftig. Euch zünd ich mol liewer a, Kamerade. Und du sowieso, Oger Olli, du hast ganz komische lange Gummiärm kriegt. Der hat anscheinend ach von der Gum-Gum-Frucht gesse. Also mit One Piece kennt er sich ach aus, der Oger. Kerl. Komm ich do wieder dra, mein Bolzer, oder is der im Nirvana gelandt? Scheiße, okay. Na, jetzt wünsch ich, ich hätt die Gummiärm vom Oger. Okay, dann guck ich nochmal das Gebiet ab. Ich bin mal sicher, dass es sich net nur in dem winzige Rahme sunscht bewegt hätt, in dem ich mich hier bewegt hab. Hier is er der uffgange. Do war vorher Scheißendreck. Aber ich mag mich liewer erscht nochmal umgucke. Gewürm kommt jetzt wohl eher net nochmal. Und ja. Ich guck mich doch liewer nochmal um. Do is noch so e schönes Grabmal. Und do hämmer noch e Spritz, en Blitz. Spritz und Blitz. Das reimt sich. Und sunscht hämmer nix. Das reimt sich fascht. Do hämmer noch Scharfschützegewehrmunition. Was nochmal reinzukriege, was reinzukriege, was gibt. Nee, das kann ich net öffne. Kann ich mit meine patentierte Sprengsätze do e Loch reinjage? Oder? Nee. War wohl nix. Okay, en Versuch war's wert. Hätt jo sei kenne, dass ich das sprenge kann. Dann war's das in der Gegend. Da guck ich mich hier aber ach nochmal um. Möglicherweise hätten das die Oger-Zwillinge eirenne könne. Ah ja, do is noch en Sprengsatz. Super. Muss ich das net baschtle. Do sind die Gaulsstatuen. Do is aber noch e Kischt. Und noch so en schöne Naseriwwler gemacht. Ah, es juckt mich als immer öfter bei denne Spiele. Und do is noch was zum Lese. Notiz vom Friedhof. Walt, ich bin losgegangen, um Donna zurückzuholen. Ich weiß, wie ich in die Höhle des Löwen komme. Ich lasse nicht zu, dass sie geopfert wird. Folge mir nicht. Bleib da und pass auf die Familie auf. Ich werde sie zurückbringen. Daniel. Warte, da war was mit einem Pferd in dem Haus vorhin. Ich habe dazu was aufgeschrieben. Okay. Also, gehen wir da runter? Denke schon. Immer en guter Tipp. Bei einer Gaulsstatue immer de Haxe gebroche und dann geht die Deer uff. Foto. Alles klar. Jetzt sin mer wieder hier gelandet. Jetzt passiert bestimmt wieder irgende Teufelei, oder? Wenn mer schon automatisch hier in die Klinik gejagt werre, muss wieder irgendwas sei. Da kenne mer uns von denne bediene? Nee. Kenne mer uns von denne noch was hole? Ach net. Und von dem? Nee. Okay. Hi, irgendwas müsst wieder kumme. Ups, ich wollt doch net schleiche. Die Schwester is wieder do. Und zu lese hämmer hier nix und vermisst is ach niemand. Okay. So en Massemörder is wohl unnergetaucht. 8500. Dodemit kenne mer schaffe. Und zwar, und zwar, und zwar. Ah, ich wollt die Waffe eigentlich. Ach, Quatsch. So en Käs. Das kenne mer net. Das is sehr, sehr deier. Das is ach recht deier, awwer machbar. Ich will mehr im Magazin drin hawwe. Das will ich vielleicht ach für die Schrotflinte. Hat sich jo bei de Oger-Zwillinge gut gelohnt. Einer mehr kann net schade. Ah, Magazinkapazität mach ich, wisst was? Mach ich jetzt bei de Knarre genauso. Und nee, ach, do kann ich net mehr drin hawwe. Und die 2000, die spare mer uns wieder. Jetzt hämmer auf jeden Fall mol e bissel mehr im Lauf. Das is gut. So, zwee mehr im Lauf, das is super. Dann werre mer wahrscheinlich net für umme hier gelandt sei. Das heeßt, ich speicher. Na, wenn se mich do mol losse tät. Ja. Okay. Super Sach. Möchtest du wirklich überschreiben? Awwer hallo, das will ich. Un jetzt geht's wieder raus in die fies Welt. Alles okay? Mach dir um mich keine Sorgen. Ja, muss jo, ne? Zur Not hoscht du noch e bissel Lernsaft, du kannsch jo noch die Schmerze betäuwe, Baschtel. Der alte Suffkopp. Komischerweise sieht er aus wie jemand, der eher sei Sorge ertränkt, als sich ihne zu stelle. Warum bewegt sich das? Halt die Gosch. Is awwer gut hier. Schnieß halte. Sonst gibt's was uff de Wersching. Ich will hier net von irgendwelche Sackmensche attackiert werre. Okay, hier hämmer nix. Da geht's weiter. Un was hämmer do noch? Ja, un en schöne Kerker. Den Parallelgang misse mer wahrscheinlich aa noch. Oh. Ih. Ups. Wups, du alter Stinker. Kann mer dort durchklettere oder so? Das geht wohl net. Das Ding hängt wohl mit denne Teile zusamme. Do kann ich, dann kann ich den Sack kaputt schlage. Do kann ich aa net durch die Schlons gehe. Do zappelt aa noch irgendwas drin. 3597er. Sagt dir diese Aufzeichnung etwas? Rein gar nichts. Sollte sie? Warte mal, ich habe vorhin etwas notiert. Okay. Er sagt, dass die Opfergaben zu den richtigen Altären gebracht werden müssten, um den sicheren Weg zu ihnen zu öffnen. Okay. 3579 war's, glaub ich, ne? Un die annere waren durch, also drei von viere waren durchgestriche. Das heeßt, richtige Opfergabe. Dann heeßt's wohl bei de durchgestrichene, nemm ich mol a, dass mer die net opfern darf, ne? Sondern nur bei dem annere darf mer opfern. Und zwar nur bei der Nummer 7. Das müsste der hinnere hier sein, ne? Der do. 7, ja, do steht's ja ach. Okay, dann setz mal den Hebel in Bewegung. Okay. Die annere dürfen net. Wenn ich das irgendwie jetzt richtig gecheckt hab. Ah, Motor. Ja, super. Hämmer wieder en Schlüssel. Sehr geil. Okay, mir probieren's einfach mal, ne? Wir sollten uns hier etwas länger umsehen. Scheiße, okay. Okay, so einfach is wohl doch net. So einfach wie gedacht is das wohl net. Scheiße. Okay. Na gut. Na gut, dann sammel ich hier nochmal das Zeich ei. Und die Sache, mir sehn uns dann gleich wieder bei der zwette Sunndagsepisod von Let's Play The Evil Within uff Pälzisch, wo ich dann dem Rätsel versuch, uff de Zahn zu fühle und das richtig zu löse, dass mer hier net de Spießerino werren, dass mer hier net als Spießbrote enden. Das wär net so schä, wie ich find. Okay. Do sollt ich vielleicht nochmal Acht druff hawwe, wenn do was vorbeisickert. Do is das Ding mit der Statue. Das hätt ich ganz gern noch vorher. Aber ich hab mich in dem Ding jo bewege könne. Das heeßt, in dem Gang sollt ich dann wieder zurückrenne, sobald's afangt, komisch zu sei. Dann könnt ich vielleicht Sterbe verhindere. Do is das Logo von der Klinik druff, uff denne Säck. Okay. Gut, ihr liebe Leit, mir sehn uns dann gleich wieder. Machen's gut, eiern Yankee.